Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti seryetay ita alawas ang napauluan. Silaw, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apay ka diyan haliday ka, anak. Mano apagadalan tinapanak, ngamawan bakanti apang isuruan, nanang. Anya ngay nga rod, anak ko. Adan to siguro, Kinid daw ko kanya Auntie Rosa, nga ibaga na iji anak na atulungan nak nga agabrod. Awan latamot, nanang. Dumteng tulat ti swerte, anak ko. Barang no ada masarakan ni Gayam Ellen nga employer ko iji Hong Kong. Sapay kumaang nga rod. Nagrigat agbirok iti trabaho dito nanang. Oh, Ellen, nakaawag ka mat. Kumusta? Adan employer mo, gayam. Tulungan na kakano kadagiti papeles mo. Tapno makaumay ka adagos dito'y Hong Kong. Ay, agyaman ak unay Gayam. Makaumayak matlaangan dita. Awan ngamin bakante apagisuruan dito Isungarod nga imayak mo't dito'y, tanarigat ti agbirok iti trabaho dita. Maestra ak ngagpaiso dita, ngam awan mo't pangisuruak. Kanayon tantong agkita, no makaumayak mat dita. Lakit di agayam? Saan taunay amailiw dita? Wen Gayam. Sika ka di daytan, Ellen. Simbang kan manipod abroad. Wala na, siyak day to Saan ko nga imbagbaga ti isa sangput ko tapno sorpresa. Amo ka din ni Cynthia nga anak ko simbang ka. Saan pa'y nana? Iso ama panak iji balayo ta sorpresa. Mas daaw lakit di ti anak ko no makita na ka balasang. Sigsigaan na ka. Nakasaga na gaya man ti passport ng visa na. Wala na. O sige nga rod, tama panak iji balayo. Gayam ti employer ko ti employer na iji Hong Kong, nana. Nagbet ti panangipagnayo iti papeles yo at direct hiring ti napasama. Wala na. Idi nagpasapol iti domestic helper ti gayam ti employer ko. Ni Cynthia Adagos ti inrekomenda. Imbaglakit din ata ti anak ko ti inrekomendam. Wala na. Pilipino matlaang apada tayo ti amo na. Ngum inchik laang ti inana. Di mo pa yung bagbaga sumangput ka, Gayam. Kayat ka ngamin asorpresaan gayam. Manipod pa idi, nalaing ka amang sorpresa. May mayat ko mano imbagam asumangput ka, tapno nagsagana ak kumamot Kanya kumangay ti saganam gayam. Ayun gayam, basit laang tinted a bakasyon ko. Ay, kita man gayam ti plane ticket mo. Barang agpada nga aldaw kan eroplano ti pagluganan ta atumayab. Mabit lang nga ron, tayo nakalaan. Ato iti plane ticket ko, Gayam. Nan, kita agman. Oh, agpada nga agpaiso. Agkuyog ta nga agflight, gayam. Ayun na, nagsaya atin, tapno adda kadwa. Nay, at damit gayam balikbayan dito'y balay. Ayan nga iti pasarabo ti balikbayan, Ni tatang mat, kababain mat ka ni Ellen. Ay, adda gayam chocolate di talamisaan, tata. Nalipatak matan nga imbaga. Imparabaw ko itay. Kung nagtumat nga da, sapay nagrawit ni Cynthia iti chocolate. Balasang kao. Awan lat arak nga street side nga inyawid ba? Ay, awan tata. Chocolates lang tinyawid ko. Pasensya mo ni tatang ko ganyan. Nabartak man ngaminan ka. Ay, uray na parte ka. Tawan mo't dakas ngar aramida. Di ka laagbaen? Arakit din ting kadamdamagan iti sa nga ilay. Anya ko mati ka babay niti panagdamag ka, Tiagtakaw ati rumbang nga ibain. Tinulungan na lang arudan ti anak ta. Naibirukan na iti employer na. Aywan gayam.
Imbag no naanos matlang. Tiagbalin nga, amo ni Cynthia day. Di kumamat agparano di ti arak Ay agtal na ka mamit. Ay takot arak ti adda di tapanunot mo. Nabartek ka mga minang kat. Hey! Saan ka man na sumanaw no kastoya na bartekak? Amangan no si kati pagbabartekak na. Ay, panawang ka man laangan. Ay. Magkanas ko makisarsarita iti nabartek. Nakabakasyon mo't gaya man hindi pagilyan dati katulong mo. Wen, 15 days lang tinted ko a bakasyon na. Katinton sumangpet, kadwa na siguro tinrekomenda na akatulong mo. Siguro, tanalpas mo ti papeles na. Nakitak ti picture na, kat napintas a babae. Naggraduar ka gayam iti kina maestra. Ngam kayat dati agbalin akatulong ditoy. Nababa ka nung amin ti sweldo ti maestra ejay. Ay, gayam. Awan ka di plano mga asawa gayam. Lumaklakay kan. Tigayat ko a babae. Kaya jay san nga isi tugit mo ta. Jack kayat jay isupay ti umuna amang ipakita iti motibo. Kadag ito'y akan ito, nang runa no marigrigat. Nubak nang ti agaram, mapasungbat mo adagos. Banaga Jack kayat. Tigayat ko kat ayatan na. Sana gapo iti kinabaknang ko. Isugayam ang nalakayan ka abaro. Manipod nag-break kayo iti kayan-ayat mo. Di ka maten nakirelasyon pa eh. Kasano ka di ang among ti agbalin nga employer ko? Gayam ti employer ko. Baro, agtawan iti 30. Ha? Dua kami kadilaan nga agnaed iti may sa abalay? Adda ubing aka-anakan na. Ulila ti ubing, anak ti kabsat na, ngam na tayon. Iso ti aywanam. Saan nga taabastos da lalaki? Nakita ko ang tagayam ti amok ni Sir Oscar. Panagkita kat na singpet mo't. No saan ana singpet, apay nga iyalaan na ti ubing iti yaya. Anya ti trabaho ni Sir Oscar? Negosyante da adwakin ni Sir Mark. Iso na laang, taman mano nga umisem. Natalgadak nga tamot laang ijay? Gayam? Nangekaw ti sarita nyo iti gayem mau. Amangan no maisagmak ka iti employer mau. Numadlaw ko ama diti aramid na. Pumanawak adagos iti balay na, tatang. Apay, kaskarina ti pumanaw iti balay ti amaw. No adda ka ni sa bali a pagilyan. Kunamot ni Ellen, nasingpot ka numot, tatang. Amangan no nasingpet lang no nakaturag. Diyak ipalubos a pagaramidan nak iti dakas, tatang. Amok samot ti agkarate. Nadala ko mga rod agkasapulan iti lady driver. May mayat pay ko ma. No apay ngay manugot ka nga iti awis ni Ellen. No di ka mo't sigurado no natalgad ka ijay. Nagrigat mo't kami ti agbirok iti pagisuruan dito'y, tata. Dabag ko nga gabrod ka na. Pudno ka day. Apay ka di, auntie. May mayat no saan kan nga agabrod. Maestra ka. Apay asaan aditoy ti pagbiro kam iti trabaho. Awan ti bakante at trabaho dito'y, auntie. Nagado kami ang nagturpos. Awan mo ti bakante a pangisuruan. Addan to ngam numapan ka ijay adayaw. Natalgad ka kadi ijay. No kumamot tulungan nak ti kasinsin ko. Tamapanak mo't ijayan na. Saan mo't? Tanabayagan nga da ijay. Nung sabali mo't ti alaan na. Saan mo't asya? Ti kadi anak ko, tidakda ka matam. Lading itak, auntie, pudno mo't ti bagbaga. Anya ka di man nanti imay imbaga ni Antem Rosa. Imay na imbaga, asa anak ka nung agabrod, nanang. Ay, jak madam mo iti dayjay nga Antem. Kaya't nakati pamilya na lang tagprogreso. Apay ka di akas di ni auntie, nanang. Ampun dananang ni Antem Arosa. Nasakit tinakam na, idinaamuan na nga ampon. Apay adi na kaya't nga agprogreso tayo mo't. Impatawid dananang kanyak daytoy balay. Basbaset tinaga nga intadaken kwa na. Dayjay siguro ati makagapaw.
Anya kumangay ti basol yu iti day tananang. Kasta ti panagpampanunot ti tao anak kiting, ti panagpampanunot na. Ay, panagkunak. Apal adakas ti kasta, nanang. Inton addan di Filipina ayayam. Saan ka na mabalin nga isurot iti papanak, ha? Pada tayo ka di a Pilipino ti umay ayayak, uncle. Wan iha. Kaduan na ka amapan iti pagadalan. Isunto ti kaduam nga gawid. Saan na siya ta makumikumak iti negosyo? Nasingpat to nga ta, uncle. Ay ket no saan na nasingpet? Ma-terminate. Sukatan nyo iti sa bali? Kasta ti rumbang iti saan na nasingpet ayaya. Diyay na o ti ayayak. Nakaungungot. Saan ngamin apada a Pinay? Isungarod atinirminate ta tanaungot ako nam. Kanayon naka ako silapan. Imbag ta nasabat ka, manang. Sana kon ama panidya balayo. Apay ka day, anya ti ibagam. Nadamag ko ang lalaki ka no ti employer ni Cynthia. Anya itano lalaki. Sana bali ata nasingpet ka numay. Kasano nulukwan ti amo na. Amumutan ti taga sabali a paghilyan. Ikararaglaengen iti apo, nga iso ti mang tarabay kan kwa na ijay. Mabalin na ti agsukat iti employer no mada iti ugali na. Ay na, no siya klamay sa. Saan nyo laengan a patuluyan? Apay nga rod a pinagabrod mo ti anak mau. Saan mo matngam mo ti employer na? Adda ka digura ni Nana Rosa kan ka, gayam? Diyak man maawatan ni Auntie Rosa. Adamot anak na iji abroad. Oh, matlagayam. Apay akasla di na kayat nga gabrod ka. Imbagak idi atulungan na. Sa bali mo ti tinulungan na. Itataam muna ang mapanak. Ibagamot ka ni nanang na asa anak kanun amapmapan. Nagdamag ngamin kanyak. Idi imbagak a Pilipino matlaang employer mo. Madimot ti sa una. Madlaw nga rod asan na kayat alumong aw kami itirigat. Iso asabali ti tinulungan da, idi nagpatulong ka. Kasta nga rod gayam. Imbagpay kan ka ta tinulungan na. Sa bagay, numaminsan, adda kabagyan adi nakakayat at tulungan. Pudno day tagayam. Anya nga rod. No iso ti pagragsakan na, di bayam laengan. Dandanin sumangpet ni Ellen na katulong ko. Kadwa na ti agbalin ayaya ti kanakam. Nasayat mo tapno makaginawa kon. Jak unay makapanaw dito balay tawan kadwa ni Lenny. Pasaray kumuyog kan no adda papanam. Una nga rod. Siyak lang hamin ti kabagyan na amangas asikaso kan kwa na. Ay, gayam. Adday balakad ko kan ka. Anya nga tanwar mom to tiyaya na. Naibaga ni Ellen ang maestra. Napintas ka no. Kasta mo tinakitak itiladawan na. Apay ko mga armak, no saan ko pa'y ngamam mo. Amangan nukas itisigod akaayan ayat ko ang nagulib. No agyan kan kay ti sumagmamano abulan, makitam ti kababalin kan ugali na. Ay na, ikatam ko matiguram kadagiti babae. Tasaan dang agpapada. Depende. Ngam kagurak ti asino man amang ipakita iti motibo kanya. Datan dito yung Hong Kong. Umay naksabten ti amo. Kasi ka, umay nakamatsabten ti employer mo. Kaslag nervyosak pekit din. Nasingpot nga tatiagbalin nga amok. Oh, gayam, makitam ka diti do alalaki asumungan. Jay, ada kadwa na nga ubing ti Maysa? Wan, iso, jemot ubing akadwa na ti aywanam. Nagtaor mo tunday ta lalaki. Anya ti kunam gayam? Ha? Awan! Ni, dagitadan! Umasidagdan! Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy te seryetay itaalawas ang napauluan. Silaw, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo,
ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.